皆さんお待たせしました、東京味わいフェスタ2017にお越しいただきましてありがとうございます。本日ですね4つ目のセミナーは、サミュエル・アルベルトさんのベルギーのカルボナードという、セミナーになります。簡単にですねサミュエル・アルベルトさんの経歴をご紹介させていただきます。彼はですねベルギー大使館のエグゼクティブシェフで、そして、ベルギー大使のプライベートの、シェフでもございます。で彼は実はですね世界中をいろいろなレストランで、料理をしてたんですけども、本当に、2つ星や3つ星のレストランでシェフをされていて、実は皆さんも有名な知ってると思いますかの有名なねジョエル・ロブションでも仕事をされていたそんな素晴らしい方にいらしていただきました。皆さんそれでは大きな拍手をお願いします。サミュエル・アルベルトさんです。はい、それではよろしくお願いします。Please go ahead. Thank you very much, everyone. Welcome to the Belgium cooking classes. So today we're going to prepare a beef carbonade. So beef carbonade basically is a part of beef stew cooked in the beer. So as you can see, we have here the Belgian beer, which is the most famous one. And this recipe is pretty easy to do. You can also do it with the Japanese beer. Ah, yeah, sorry, maybe you translate. Yes. 今回はですねベルギー料理のセミナーにいらしていただきましてありがとうございます。本日はですね牛肉の、ビール煮、つまり、ベルギーのカルボナードという料理を、作ります。ですのでねこちらの、料理は本当にいろいろなビールを使うんです。今回はこうベルギービールご覧いただけますようにたくさんあるのでねそのようなビールを使うんですけど、日本のビールでも、調理することは可能です。So this dishes is in Belgium is the most popular dishes. Is the national dish. でこちらの料理はですねもうベルギーでは本当にベルギー料理はこれというほど有名な料理だそうです。So I will start the recipes. I start to explain how we do it. それではですねまず、ベルギーこちらの料理を説明させていただきたいと思います。Hopla. So basically so we start the recipes by the meat, the beef. So this meat is a beef cheek. はい、でこちらは、頬肉になりますね。牛の頬肉。But you also can do it with the beef flank. で頬肉ではなく脇腹の肉でも使えます。Okay. So for these recipes, you need the beef, some onions, bacon, はい、ビーフと玉ねぎとベーコン。and spicy bread. そ This して is like bread. こちらはまあ黒いパンになるんですけれども、スパイシー、Yeah, spicy bread with spice inside. スパイスがいっぱい入ってるんですね。And of course, the main important thing is the beers. で一番重要な材料はビールですね。Okay, so I will start. So this part that I choose today is the Japanese beef, is the cheek. でこちら今回使う牛は、日本の牛肉なんですけれども頬肉になります。Up. So basically, I just start to clean the meat. まあ、少しずつですね牛を、まあ、切って、余分な部分筋などね取り除いていきます。はい、画面でねご覧いただけます通り。Up. So you need to take out this part, which is not the good part. So Hi. this, take it out. こちらで筋の部分になりますのでねそれは取り除いて捨ててしまいます。And you cut this meat in a small cube. で、こちらの牛肉をキューブ状に切っていきます。Hopla. So more or less size like this. このぐらいの大きさですかね皆さん。だいたい2、3センチぐらいですかね。Hop. And hopla. Then after, very important to have some good onion. はい、続いてはですね玉ねぎですけれども Hop là. 今皮を剥いております。 Partie là, je vais le faire avant. Hop là. Then you chop the onion. でこちらの玉ねぎをみじん切りにします。 Hop là. みじん切りじゃないですねスライスですね。
instead of using some fat to have it less fatty, we will use bacon because the fat of the bacon will already bring the fat that we avoid the oil. We use just the Oh. bacon. なので実際に油を使わないでベーコンの油で炒めていきますので、今ベーコンを切っています。Hop. And we start to cut it in a small pieces like this. 本当にベーコンはですね、このようにこうキューブ状の小さく切っていきます。So basically here you have all the main ingredients. こちらにですね、すべての主要な材料は置いてあります。I will choose this beer. Yeah, So cool. basically you can use many kind of beer. You can use Japanese beers also to do it. It's more cheaper. この料理はですね、いろいろなビールを使えるので、日本のビールでも大丈夫です。そっちの方がきっとね、日本で作れば安くなると思うんですけれども。 And you can do it with dark beer or with blonde beer. It's a little bit, if you like bitter taste, it's good with dark beer. If you prefer a lighter taste, you can use with blonde beer. Blonde, you said? Brown beer will bring a bitter taste. And And- blonde beer will make more sweet. 黒ビールを使えばですね、もう少し苦味がある味になるんですけれども、まあ普通のクリアなビールを使った場合はもう少し軽い味になります。 Hop là. Hop. So, concerning the bread, I just cut it in a small pieces to はい、 melt after in the stew. そうですね。で、あとこちらのパンを切っているんですけど、こちらはですね、溶かすんですね、シチューに入れるときに。ですので細かく切ります。 Hop là. So basically now what we start is we have the pot already a bit hot. そしてこちらのポットをもうすでに熱してあるんですけど、少し温めてあります。 Hop là. And we always start by the bacon まず最初にベー to コ bring ン the を、 fat. そうですね、ベーコンの油が出るようにベーコンをまず最初に炒めます。 Hop là. Alors, est-ce que j'ai une autre spatule? Non, je vais prendre ça. And you should hear the noise. あ、少し音が聞こえ To ますよ make a ね。 little パリパ bit リパ of リパリっていう coloration. And you can hear that the fat is melting from the bacon. That's after when that will be ready, we can put the onion. なので、まあ、ベーコンのですね、油が本当に出ている状態なんですね。なので出てきたらその段階で玉ねぎを入れます。 Hop. And then now we had the onion. はい、そしてこの状態で玉ねぎを入れていきます。 Hop. So don't need to wait too long time to stir the onion because after it's going to be cooked for 4 hours. So all the flavor will mix all together. あまりそうですね、オニオンを混ぜる必要はない。なぜかというと、その後本当は4時間ぐらい、まあ、調理するのでね。なので、この段階ではそんなにこう気にすることは必要はないですね。 Then you had the meat all together in the same time. はい、そしてこの段階で牛肉を入れていきます。 You had the bread はい、そして先ほどのパンですね。 and we finish by the beer. で、最後は And you should hear the that's good. 音が聞こえますよね。このシャーという音は、これはいいサインですね。 Hop là. So it's pretty easy, you see. Bacon, onion, stir together, put the meat, and it's after. Now we leave it to cook. I have my top plate here. はい。で、とても Cover and cook it for 4 hours. はい、今の段階ではとても簡単ですよね。もうベーコンを切って炒めて、玉ねぎ入れて、そして牛肉を入れて、それで蓋をして、本当だったらここで4時間これを調理します。はい。 And after 4 hours, で、4時間後の出来上がったものが it's become this. こちらになります。So
ご覧ください。美味しそうですね。 So you see, it's a pretty simple recipes that everyone can do home. とても簡単なレシピですよね。誰でもお家でできると思うんですけど、 It's very tasty also. すごい美味しい And after, you need to leave the sauce to be reduced a bit. You see the consistency of the sauce? はい、ソース It's really perfect. 素晴らしいですよね。 It's very shiny and thick. うん、濃いですし、光ってますよね、こちらのエキス。 Hopla. If you don't like the bitter taste, you can add a bit of sugar inside to make it more sweet. もし苦味が好きでない場合は少しお砂糖を加えることも可能です。 All good? Could we let everyone try? はい、ではぜひ皆さんちょっとで試食しますかね。食べたいですよね。じゃあぜひ試食しましょう。 And oh, I just forgot something. Also, at the end, you can add 1 spoon of mustard. でもしよかったら最後にですね、マスタードを、1杯大さじ1杯ぐらい入れても大丈夫です。 But it's really important to do it at the last moment because if you cook it with the mustard, you will lose all the flavor of the mustard. So it's really at the end. でも一番重要なのはこれは本 When 当 it's に finished, yeah. 最後の最後に入れることです。じゃないと初めの段階で入れてしまうとマスタードの味だらけになってしまうんですね。 And also something really important is to put the salt and the pepper. The seasoning is really, really important to have the perfect balance. で、素晴らしいバランスを得るためにはやはり塩コショウも重要ですよね。 Hopla. 最後ですよね。You put the salt and pepper at the very end then. Yeah, at the end, because if you put it from the beginning, like the sauce will be reduced, it's gonna be over salted, too salted. If the reduction with the reduction. 塩コショウも最後に入れます。なぜかというと初めの方に入れてしまうとやはり今度は塩辛くなってしまうので最後に入れます。 Hopla. And this is of course very very excellent to try with the Belgian beer. でこちらは本当にねベルギービールと一緒に食べると本当にいいんですよ。 But like I know that the Belgian beer they are pretty expensive in Japan, you definitely can do it with the Japanese beer, with the Sapporo, Kirin. This also beer you can do it with this kind of beer. 日本ではですね、ベルギービールは高いと思いますのでこちらをですね日本のビールで代用していただいても大丈夫です。 All good. So I have some glass here, and we can let them try the beer also. はい、グラスがあるのでね今回はベルギービールも皆さん味見できますよ。素晴らしいですね。 Hopla. はい、この素敵な料理およびベルギービールが And 試食できる do we ところ have です。 the small plate for? はい、小さなですね小皿すみませんお願いします。小皿お願いします。はい、じゃあせっかくですのでね一旦 Okay, perfect. Thank you. Hopla. はい、じゃあですね、シェフが、ビールを注いでいる間に一度素晴らしいデモンストレーションをしてくださったシェフに大きな拍手をお願いします。 Thank you very much. で、この後ですね、美味しい試食をお試しください。 If you have any question, please don't hesitate to ask. If you have any question about the recipes, about Belgium, about the beer, about はい、ベルギーに関してですね、質問やこの食べ物について質問、ビールに関して何でも質問がありましたらぜひ皆さん手を挙げてください。 pain d'épices. Yes, it's pain d'épices. How to make it? Oui. Ah yes. No, Lotus, the small biscuit. Yeah. No, this is different. This is with coffee. It's a coffee flavor. Pain d'épices is basically a bread, but cooked with ground mixed spice inside. So it's cinnamon, honey, paprika. We do put many flavor inside. You can do it home. You can check on Google. You can find many recipes. Så,
maybe so 今スパイスと私はフォレスト・ネルソン埼玉大学と申します。友達はちょっと忙しいからちょっと手伝います。日本語良くないすみません。今質問はスパイスブレッドは何が入ってる？スパイスブレッドわかります？全部わからないけどいろいろは蜂蜜入ってる。ナツメグ、コリアンダー、クローブ、なんかインドパンみたいね。そんなスパイスいっぱい入ってます。And it's pretty easy to do. It's the same as the bread. So we use flowers, water, and yeast, and that's all. So You can find easily on Google the recipes to make it home. So Google でspiced Belgian pan bread 書いたらレシピすぐ出ます。Hop là. Belgian spiced bread Google でタイプして見つける。Do you have other question? 他の質問あります？ Yeah, so basically these dishes is the main national dishes, and of course it's going with French fries, with real Belgium fries. さあ今の質問は今日フライポテトを作ります。ベルギーのフライポテトを作ります。彼ははいまあそうです。とりあえずそのシチューとベルギーフライポテト一緒に出すね。Please come have a drink. So I don't know if someone can bring it to the. おいしいよ。おいしいよ。Please, it's for you. So come and try. 子供たちダメよ。No, this one, yeah, I can stop it actually. Maybe. ありがとう。Hop là. So what I'm doing now is some mashed potatoes because I couldn't make the fries here because we don't have the fire. So it's also really good with mashed potatoes. So basically it's Belgian potatoes cooked in the oven and whipped with milk and butter. Regular mashed potatoes, homemade mashed potatoes. 今日はフライポテトを作ることができないから火はないからマッシュポテトを作りました。You're welcome. Hop. じゃあ質問あります？大丈夫ですか？ Hopla, here we are. So please come and try. Huh? どうぞ。すいません、お皿を回してあげていただけますか。順々にお願いします。どうぞ。
So you will see when you try also this meat. I cook it 3 hours and a half because my way to do it, I like when the meat is still not crunchy but still not really really soft. But you also definitely can cook it more, like 6 hours if you like the meat very very soft and really easy to eat in the mouth あの and melting in the mouth. Yeah. 3時間と6時間の間によく料理するどっちかというとちょっと柔らかいとカリカリの真ん中で料理したい。そして肉は食べるときは溶ける。Also, this recipes is really good for winter and it's really easy. You can keep it in the freezer and you can keep it for 6 months, no problem. And then you just have to reheat it. So you can make a big portion, then keep it in the freezer, and at least you have it for all the winter. You say keep it in the freezer, right? In the freezer, yeah. So- In the fridge, you can keep it 3-4 days. Okay. 冷蔵庫の中でYes. 4日間ぐらいキープする。 Very そして good English. フリーザー、not freezer。冷凍庫の中で6ヶ月は大丈夫です。Does everyone have a glass of beer? Maybe more? ビールを飲みたいですか？もっとビールあります。Are all the bottles open? Yeah, I have more. Okay. I have more glasses here. Yeah, sure. Thank you. Hop là. 次の演目の前にですね、皆さんにお願いがございます。後ろの方の方もですね、ご覧になられるように、申し訳ございませんが、カメラをお持ちの方々は、座っていただくかもしくは横の方に、Hop là. So, do you have any other question? Anything 質問あります that you want to ask? また No one? This is a really popular dishes that I that I often do for the ambassador when we have dinner, when he invite guests. We really like that we do this kind of dishes. But I turn it in another way to make it like gastronomic way. 大使さっきの言うことねこの料理は大使のディナーある時はそれよく作ってる大使さんベルギーの大使さんよく好きみたいありがとう Yeah, like you're trying to do it. Non. C'est fini. もっとビールありますどうぞ飲んでください You are my waitress today? ウェイトスタッフです頑張ってね Hop, sorry. Hop là. So if you have the opportunity to go to Belgium, you will find these dishes in every kind of restaurant. ベルギーに将来ベルギーに行くだったらそのシチューでどこでものレストランで食べます
まだシチュー召し上がってない方いらっしゃいます？もう全員皆さん召し上がりましたかね。Okay. So, hey, Ah, okay. じゃあみんな食べましたね。もう一回 I 食 do べたい from ですか？ poster. 美味しいから多分誰かもう一回食べたいね。Thank you very much for coming in my Belgium classes. I hope you enjoy. And I really hope that you will be able to do it again in your home. じゃあ今日ありがとうございます。そうぜひうちで作ってください。Santé, cheers, kampai. さて乾杯。